Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, siang, sore, malam guys. By the way, ini vlogku yang pertama ya guys ya. Karena ada beberapa yang mau aku sampaikan guys, sharing-sharing guys sama kalian ya. Ya semoga bermanfaat ya bagi kalian ya, terutama bagi yang penderita sleep apnea atau gangguan tidur guys, gangguan tidur. Ya awalnya aku ini nggak tahu ini, tiba-tiba kalau bangun itu kepala tuh serasa pusing guys, serasa pusing, terus nggak seger guys. Kalau bangun tidur itu nggak seger, kalau bangun tidur nggak seger, terus ngantuk ya. Bangun tidur jam 8 jam 9 juga udah ngantuk lagi guys ya, udah ngantuk lagi. Mata nggak kuat cahaya, artinya kan kurang tidurnya guys. Terus ya itu pusing lah, udah pusing. Jadi kalau misalkan tidur itu pagi harusnya seger kan ya, kalau kita itu pusing, capek, terus ngantuk lagi malah ya kan. Ya itulah sleep apnea guys ya, sleep apnea. Ya, bagi teman-teman yang menderita sama, kita sharing-sharing ya di sini ya guys ya. Kita sharing-sharing di sini. Kebetulan saya baru beli ya seminggu yang lalu itu alat CPAP dari UL ya. Mumpung dilihat di marketplace itu harganya murah ya guys ya, terus mumpung ada duit juga guys, jadi aku check out CPAP tersebut guys. Itu mereknya UL guys, ada di marketplace guys, toko Pak Edi guys, ada di toko Pak Edi. Sebenarnya dulu aku sudah pernah berbagai macam cara ya guys ya, berbagai macam cara untuk menghilangkan ngorok guys. Jadi dulu itu aku pernah beli jam tangan yang anti ngorok guys, tapi nggak mempan guys, nggak mempan. Terus selanjutnya aku beli yang peritilan yang penahan lidah guys, supaya nggak tertahan kan, supaya nggak lidahnya ke belakangan menutupi rongga itu. Nggak berfungsi guys, nggak berfungsi. Terus ada lagi tuh pokoknya hampir semua aku coba untuk meredakan ngorok atau menghilangkan ngorok itu, tapi tidak berguna. Tidak berfungsi guys, tidak berfungsi sama sekali guys ya. Terus sebelumnya ya ini aku itu ngorok itu sudah lama guys ya, sudah lama sekali ya, tahunan guys,
tahunan ya. Aku ya sebenarnya sudah pengen alat ini itu udah dari dulu juga sih. Alat sipap ini ya, alat sipap ini sudah dari dulu juga aku pengen guys. Karena aku dulu 3 atau 4 tahun yang lalu lihat vlog Panji Wijaksono ya, itu sama kan, Mas Panji itu kan penderita sleep apnea juga ya. Terus aku tonton videonya, ternyata yang berfungsi itu ya memang alat sipap tersebut. Mas Panji juga sama, ternyata beli juga perintilan anti ngorok ya, cuman memang tidak berfungsi atau membantu menghilangkan ngorok tersebut guys. Yang berfungsi itu ya sipap tersebut guys. Cuman ya saya pada waktu itu kita lihat vlog Panji itu alatnya tuh mahal guys ya, mahal sekali, mahal guys. Kalau nggak salah 35 juta katanya. Itu alatnya aja guys, belum kontrol ya, belum biaya dokter dan lain sebagainya kan. Itu di luar itu guys. Terus alatnya aja, pemeriksaannya pun sangat mahal ternyata guys ya, sangat mahal. Tapi aku juga ya sebenarnya belum pernah periksa sama sekali tentang gangguan tidur ini. Cuman aku agak bingung sih mau periksanya kemana, karena di Indonesia itu ngorok itu memang masih dianggap tabu ya guys ya, masih dianggap tabu. Karena ya kalau ngorok itu dianggapnya masih capek meren gitu, capek kayaknya kan gitu, terlalu capek terus udah biasa lah kan gitu. Padahal enggak guys, ngorok itu guys, waduh luar biasa guys, bisa kemana-mana guys, bisa ke jantung, bisa ke stroke guys, bisa ke yang lainnya guys. Itu saya pusingan, terus ngantukan, potensi guys, potensi juga guys, potensi. Nah ya seminggu yang lalu aku beli ya alat yang namanya CPAP itu di marketplace, mereknya UL ya. Itu aku beli sekitar 5 jutaan ya gitu, mumpung masih ada uang gitu. Itu juga mahal lumayan dari tabungan kan. Cuman ya buat investasi kita kan di kesehatan kan, karena kualitas tidur kita kan juga sangat terganggu guys, sangat terganggu, capek guys. Tidur itu bukan seger malah capek guys. Jadi aku putuskan untuk beli UL tersebut guys ya. Nanti untuk unboxing UL setelah video ini guys ya. Intinya aku dari alat tersebut guys itu sangat berpengaruh guys. Setelah tidur ya, sangat berpengaruh guys, sangat. Setelah memakai alat itu seminggu ini guys, alhamdulillah guys, kualitas tidurku nambah ya guys ya. Ya tadinya 20% ya udah ya 70% lebih, sangat berpengaruh lah, 80% lah. Sudah sangat berbeda dengan tidurku sebelum memakai CPAP guys. Sudah sangat berbeda, kerasa banget guys perubahannya ya. Ya sekarang aja ini pagi itu jam 9 guys ya, jam 9 biasanya ngantuk aku, udah jam 9 guys, jam 9 udah ngantuk aku. Tapi sekarang seger guys, masih seger guys, masih seger, nggak ada ngantuk. Sambil nyetir juga kan biasanya kena silau cahaya itu biasanya ngantuk guys. Cuman alhamdulillah sekarang masih seger, terjaga guys, dan tidak ngantuk kan guys.
sedangkan dekat. Terus selanjutnya itu pusing ya. Selama memakai alat CPAP tersebut ya, aku nggak pernah pusing lagi guys. Aku nggak pernah pusing lagi. Terus oh ya, biasanya itu kalau malam itu aku suka kencing guys. Kencing semalam itu 2 kali, lebih dari 2 kali, 3 kali pernah. Pokoknya lebih dari 2 kali itu keganggu guys. Kencing di malam hari. Tapi setelah pakai itu hilang guys, intinya hilang. Kencing sih, tapi pas bangun gitu jam 5 ya, itu pas bangun itu kencing. Nah, biasanya kalau kencing jam 2 ganggu, jam 3 itu keganggu guys. Kita tidurnya terpotong guys ya. Terus selanjutnya aku tuh kalau malam asam lambung guys. Aku penderita asam lambung juga guys. Jadi kalau malam atau apa itu biasanya naik guys. Ini ya guys, lambungnya naik guys. Cuma setelah memakai alat itu guys, nggak tahu hilang guys, nggak ada guys. Seminggu ini saya kalau malam biasanya muncelak atau naik asam lambungnya. Setelah memakai alat itu hilang guys. Jadi ya perubahannya itu 80% guys. 80% beda guys. 80% beda setelah dan sebelum guys. Setelah dan sebelum memakai guys. Nanti untuk lihat alatnya guys, nanti setelah vlog ini guys ya, nanti paling habis kerja lah, nanti aku unboxing atau kita lihatkan ke teman-teman ya. Ya kalau video ini untuk sharing aja, berbagi cerita guys, berbagi pengalaman guys. Mudah-mudahan teman-teman yang sama ya, penderita sama aku ya, yang ngantukan, yang ngorokan, yang pusingan ya, mudah-mudahan dijadikan solusi ya untuk penderita seperti kita. Nanti di next video insya Allah aku akan perlihatkan alatnya, CPAP tersebut ya. Ya gitu aja guys ya. Aku mau lanjut jalan dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.